Hello everyone, welcome back to my channel. Today in this video I will do the question answers of chapter 4 evolution. So watch the video till end, and if you are new to my channel, please subscribe, press the bell icon for notification, like and share with your friends. So now let's begin it, and our first question is fill in the blanks. खाली जगहों को भरें. Fill in the blanks. A. The first systematic explanation of the concept of evolution was given by. ये कह रहा है कि इवोल्यूशन के कॉन्सेप्ट का पहला सिस्टमेटिक एक्सप्लेनेशन किसके द्वारा दिया गया था. देन हियर ऑप्शंस आर गिवन. देन करेक्ट आंसर इज चार्ल्स डार्विन. The first systematic explanation of the concept of evolution was given by Charles Darwin. B. Dash are the most evolved. Evolve means develop. Okay, so most devolved animals among vertebrates. Vertebrates में सबसे evolved developed animals कौन सा है? Then here you can see options are given and correct answer is mammals. Mammals are the most evolved animals among vertebrates. Question number 2. Answer each question in one sentence. प्रत्येक क्वेश्चंस का आंसर एक वाक्य में दें. आंसर इज क्वेश्चंस इन वन sentence. A. What do we call animals which live in water and also on land? Land means जमीन, water means पानी. तो ये कह रहा है कि जमीन पर और पानी में रहने वाले एनिमल्स को हम क्या कहते हैं. देन आंसर इज एम्फीबियंस. एम्फीबियंस लिव इन वाटर एंड आल्सो ऑन लैंड. बी. वेयर डिड द फर्स्ट ह्यूमन्स अपीयर. ह्यूमन्स मीन्स मानव, अपीयर मीन्स दिखाई देना. देन कह रहा है पहला मानव कहाँ दिखाई दिए थे. Where did the first humans appear? Then answer is on the African continent. The first humans appeared on the African continent. Question number 3. Give reasons for the following. निम्नलिखित के कारण दें. A. The species of dinosaurs. Species means प्रजाति. डायनासोर्स की प्रजाति which were enormous in size. Enormous means very big, विशाल. तो ये कह रहा है कि जो साइज में बहुत बड़ी थी suddenly became extinct. Suddenly means अचानक. Extinct means विलुप्त हो जाना. अचानक विलुप्त हो गई. उसके क्या कारण थे? The species of dinosaur which were enormous in size suddenly became extinct. Give reason for this. Then answer is the species of enormous dinosaur suddenly became extinct because विशालकाय डायनासोर्स की प्रजाति अचानक विलुप्त हो गई क्योंकि 1. According to Darwin, the species that cannot adapt to environmental changes become extinct in the process of evolution. क्योंकि डार्विन के अनुसार जो प्रजाति इवोल्यूशन के प्रोसेस में वातावरण के चेंज को, इन्वायरमेंटल चेंज को एडेप्ट नहीं कर पाती है वह एक्सटिंक्ट हो जाती है, विलुप्त हो जाती है. दूसरा, सम सडन नेचुरल डिजास्टर और इन्वायरमेंटल चेंज इज बिलीव टू बी रिस्पॉन्सिबल फॉर देयर एक्सटिंक्शन. उनके विलुप्त होने के लिए कुछ सडन नेचुरल डिजास्टर और इन्वायरमेंटल चेंज को उत्तरदायी माना जाता है. देन द होल आंसर इज लाइक दिस. द स्पीसीज ऑफ इनॉर्मस डायनासोर्स सडनली बिकेम एक्सटिंक्ट बिकॉज 1. According to Darwin, the species that cannot adapt to environmental changes become extinct in the process of evolution. Second,
Some sudden natural disaster or environmental change is believed to be responsible for their extinction. B. In the course of time, a new species with characteristics different from the original species is created. Give reason for this. समय के साथ ओरिजिनल स्पीसीज से अलग विशेषताओं वाली एक नई प्रजाति का निर्माण होता है। इसके क्या कारण हैं? In the course of time, a new species with characteristic different from the original species is created. Give reason for this. 1. In the process of survival, by adapting to environmental changes, certain internal physical changes occur in some animals of a species. ये कह रहा है कि सर्वाइवल के प्रोसेस में इन्वायरमेंटल चेंज को एडाप्ट करने से एक प्रजाति के कुछ एनिमल्स में, कुछ जानवर में कुछ इंटरनल फिजिकल चेंजेस होते हैं. पॉइंट नंबर 2, ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम दीज इंटरनल चेंजेस बिकम इनहेरिटेड कैरेक्टरिस्टिक्स सीन इन ऑल फॉलोइंग जनरेशन. समय के साथ ये इंटरनल चेंजेस आने वाले जनरेशन में विरासत में मिली विशेषताओं के रूप में देखी जाती हैं. Thus, a new species with characteristics different from the original is created. इस प्रकार ओरिजिनल से अलग विशेषताओं वाली एक नई प्रजाति का निर्माण होता है. Then the whole answer is like this. In the process of survival, by adapting to environmental changes, certain internal physical changes occur in some animals of a species. Over a period of time, these internal changes become inherited characteristics seen in all following generations. Thus, a new species with characteristics different from the original is created. Next, question number 4. Fill in the blanks in the concept chart given below. Here you can see the concept chart of evolution of animals, and you can also see there are some blank box. So you have to fill these blank box with the correct answer. For example, animals without a backbone. Animals without a backbones are known as invertebrates. So here you have to write invertebrates. Vertebrates. Vertebrates means animals with a backbones. Animals with a backbones. Here you have to write in a blank box snail, and after mosquito you have to write earthworm. So these are the examples of invertebrates. Now here vertebrates evolved into aquatic, amphibians, reptiles and mammals. So this is how you have to fill up the blank box with correct answer. So students, here I finish this question answer session. I hope that you understood all the question answers explained in this video. If you like my video, then please subscribe my channel, press the bell icon for notification, like and share with your friends. Thank you for watching and listening to me. Thank you very much.